Thank you, Lord. Thank you, Lord. Seventh harvest. Ito na, Bert. Ito. Thank you, Lord. Ay, madam. May files, madam. Timo sa dong. Thank you, Lord. Last na. Timo sa ka. Thank you, Lord, sa blessing. Sunday blessing sa mga matso. Grabing bikig tagurak sa ako. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. No more words. Thank you, Lord. Salamat, migo. Ay nagbalik, migo. Mabaklag yung kami go. Adili ka mabaklag kay lalom kay akong tab. Timo sa char, timo sa ben. No, so seventh harvest. Thank you, Lord. Thank you sa blessings. Sunday blessings. Lord, puna among mga bukag. Thank you, Lord. Size man, di ba? Yung kino kano. So may klase, sunod-sunod. Sunod ito, luya, oy. Absent gud mog Domingo. Suti mog Domingo ah. Murag Charlie, bumangan mo sa una si Charlie kini. Salamat sa mga kusgan. Bitaw, no? Charlie may kinakusganan animan. Ay mo Charlie nga pa daw padulong kan ba closing siya. Wala pa mi klase. Grabe piti-piti ba madam eh.